Sawv daws tuaj, ib mos tshaam, Huab Keem, Kaub Teeg, Kaub Zaag no na. Hnub no yav tu tsab saib mas tau kuab ib npaim coj mus saib. Ua kỷ niệm ib plag mus txug peg huab saib zoo caag cas li muab tso mej sawv daws saib os. Tso huab kuv tsam no ib tug kav ntug zog na. Peb mog no tso tom huv saib muaj dlaab tsi zoo ua cas. Ub, rooj zig rooj tsuas xwb zoo kawg li na. Moog xwb mej saib tom qaab xwb ho tom ntej ces tsom tsi tau ces tsi tsom na. Ub, tej no zoo nkauj ua luaj na, mej sawv daws nrug saib, zag no mas sab no lawm. Zoo saib kawg li os. Qhov no puab hu khu du lịch Cốc Tình, Suav Zag. Tim no thaum ntxuv tub tsi tau mas ces tau luag tuaj nyob no. Nim no cas puab ua los zoo ua no hauv luag no na. Zoo ua no kawg. Yog leej twg tuaj hom lawv lub roob no tag no thaum ntxuv twb hom los paub ua ntej no. Nim no ua cas tub tsi khwv os. Puab cov ho nej nyiaj xwb lawm. Lub roob no thaum ntxuv yuav muaj leej twg paub tias yuav tsim txaj no. Qhov no nim no ua no ntshe tsis muaj dlaab tsi xwb, thaum ntxuv mas tsis tau luag tag tag li. Mej twg pum ces mej xaav tuaj tshaam qhov no ces mej has kuv lawm. Kuv tuaj zag no zag thawj zag, kuv moog ntau mas kuv tsis tau tuaj nkiag no li ne. Tom qaab kuv coj mej tuaj lawm. Zoo saib tag tag li lawm. Koj mus peg ko kawg peg ko lawm, kuv mus peg ko kawg, yuav mus txig no ces lawv mam mus txig no rov ntag. Ub, tej nuav tsis paub has tas zoo ua no li no. Qhov zeb qhov tsua kauj maj haav zoov xwv xawv li lug. Pem no na, qhov no mas zoo saib tag tag lawm. Qhov no mas yog kawg rau pem no lawm kuv ze ze hab. Tsam no ces tub maj hab ces lam coj mej tuaj saib muag no xwb. Yog ib tug rov qab moog nraag na, ib tuaj los ib tuaj ntxuv no sis mas tes yog caag tib tsab tsuam tsis theem ib tsi muaj sij hawm tsom ntsis rau mej saib li. Tuaj plag xwb ces ib tug yuav moog hab os. Tsis moog tau. Tod koj moog los tim hab xyoob tso los. Moog rov tom koj moog qhov no nrog tus choj nrog nplua. Nrog muaj ib tug choj moog rau tid sis mas ntshe muaj ntsis nplua ces ib lam moog li no rau tom no xwb. Mej sawv dlawg lam caum ib seb no, moog no rau tom no. Mej, kuv tus tij laug no no ces hu Huj no, tij laug Huj, tij laug Huj laiv se nyob hu tam tawj no ua ntej hlo. Yog kuv tus tij laug. Tseem muaj ntau tus tsis kav peb tug no mas peb tus tij laug laiv ntxuv tuaj lawm mas uy tín nhất huyện Trạm Tấu. Ntseeg es lom zem ua luaj tag li. Qhov no na, ua li no yog tseem thaum tseem hluas hab mas yim los ntshe tsis tshaib plab li lauj. Zoo saib tag, tau puab ua los kuas zoo saib tag. Tso sab zog rau mej saib rau huv qaab hab lauj. Qhov no rau huv tej no mas Qhov tsua tu tag tag. Tu tag tag os. Tsis kav tsis tag li tom no tseem muaj xyub ab, tseem muaj ntsuag ab noj hab. Koj tes no yus tib yus chaw kuas yus tav no yus tau pum ntau li hab. Nyob ze no ub, maj txwv npua theej ntxwv sua. Maj txwv qav xwb ces mus. No yog peb pum nplooj no. Ua txwv npua theej ntxwv. Mas txwv txwv kom hais txwv qav. Cov no mas ntxwm yog nyob pem peb mas ntxwm yog txwv npua theej ntxwv, tab sis mas cov no yeej ntshe tsis yog. Ntawm cum nrwg. Ua hauj lwm haav xyoob ab hab. Ub, zoo nkauj tag tag li. Qhov no ces yog qhov ua tas lub qhov chaw du lịch Kaub Teej no yog Kub Teej ne? Kaub Teej no sub. Kaub Teej no mas yog muaj sij hawm tshab tshab ntuj txhob tais nplag nplag mas tis thaum tseem mus los ib ntsis hab, tab sis mas qhov no muaj ntsis nplag nplag tshuav xeev mus ntau. Coj mus no, ib rov qab mus nrog Paj Zaub ib plag hab xwb. Mus nrog Paj Zaub ib plag hab. Cov paj no mas zoo nkauj tag tag. Qhov no ces peb cia tsheb tuaj tso ntawm no, cia tsheb tuaj tso ntawm no ne. Ces nim no ces peb yuav mus saib Paj Zaub lawm. Peb tuaj txog hab Paj Zaub os. Hab Paj Zaub tim no. Tij laug mus ze ze ib khawm qhov qwb. Ib ob ua kwv tij phooj ywg ces yog ua no xwb. Ib tas ib hais rau mej ib tsis mus ua dlav dlig na, ib mas yog mus muaj num li no mus xwb. Mej txhob nkaag sab yuam kev rau ib os, mej pum ces mej tas ob tug ho yog mus ua si no mas tsis yog. Mus ua si mas yog mus ua si tab tsis yog mus ua laib. Tam no ces tau nkaag hlo rau puab lub hab Paj Zaub no lawm. Paj Zaub no. Hauv Paj Zaub ho. Rooj tsuas. Me txha, pum Hmoob pum Suav los yog cas pheej hnav khaub dluag Hmoob na. Cov no yog pum Suav xwb laus a? Cov no yog pum Suav xwb, nyam khaub dluag Hmoob xwb a? Suav xwb los? Suav dluag tuaj lawm. Peb saib no mas mus quaj qees xwb, zoo tag tag lawm. Yog muaj paj yeeb, yog muaj paj yeeb mas suv ib hlo, tab sis mas yog muaj paj yeeb mas ntshe, muaj paj yeeb mas puab tsis tso tawm no puab tuaj noog lawm. Mas cab phu Hmoob, Hmoob yuav suab niam. Mus teb tag npaum no, lub vaj no tsis paub tag li os. No mas yog ua tsib cog lus ua paaj saib xwb no, cov no cov paaj no twb huv zog lawm. Tus seb tuaj no xwb na, peb tso tsuas eem tseem xa tsuas eem na.